posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 13 March 2026. Takhalani pompo ndipo tamvetserani mwachidwi. The DC President wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi kukuyimirirani a Malawi mopanda mantha, mosayang'ana nkhope, mosayang'ana chipani, mosayang'ana gawo, osakonda ndalama koma kungoyima pa chilungamo. Ine ndi amene ndiye ndiliyo, ine sinimagwedezeka, olowina atatani koma ine ndimangoyima pa chilungamo. Leronso ndabwera nacho chilungamo, koma moyambirira mweni ndikupaseni moni. Ino amene mmati mukamva the DC mmakondo kwambiri, amene mmakwiya ngati DC siku limene kulibe, amene mmamva ngati muthupi mwanu china chake is missing mukudwala ngati DC siku limene kulibe. Ndikuthokozeni kwambiri ndipo mulandire moni mama uno, komanso ndikawapase moni onse amene amandida, amene mmati mukamva mawu anga mmafunafuna siku limenelo mutakwiririka, komanso mmafunafuna mutamva uthenga kuti the DC kulibe. Ndikupemphe mulungu yo ndimpemphe kuti akupaseni moyo wautali, kuti madaliso azimene zikuchitika muno muziko makamaka kwa ife amene timayima pa chilungamo, muzipitirirabe kusweka mtima, muzipitirirabe kukwiya, ndipo izi ndeti zidzapitirira chifukwa sitikuyimira pompa tizakhala tikuyang'ana chilungamo chokhachoka kuchiyimirira chilungamocho. Chifukwa ngati kuli dziko limene kuli anthu ovutika kwambiri, ndiye ndi dziko lino la Malawi, dziko limene anthu amakhalira mphati, dziko limene ndilosekesa kwambiri, limene munthu ukhoza kungozuka lero ndikulengeza ku dziko kuti ineyo andichita kidinapo, koma kidinapo yo ili ya iwe wekha, utayikonza wekha kidinapo yo, ndikukabwerakonso ku kidnapping iko kubwerako wekha, koma apolisi kumangoyang'ana. Akanakhala kuti ozichita kidnapu yo ni munthu osauka, ziko ndikugwedezeka kuti munthu yo wabedwa, ndikubwerako mmene abwererako ena ake atachitidwa kidnapu, olo kugwidwa, atagwidwa, olo kunyimbitika, olo nkhuku ikagwidwa yachitopa kuti ifuna iphedwe imaliratu, koma munthu kumuchita kidnapu kungozipereka ngati nkhosa. Ziko la Malawi ndi ziko lokoma kwambiri, imene munthu ukhoza kuzichita kidnapu weka ndikukabwerako ziko ndikugwedezeka, koma apolisi osapanga kanthu. Akanakhala munthu osauka tikunena pano ali kundende kuti alongosole kuti zayenda bwanji, chinachitika ndi chani, koma ayi olemera ndi olemera, osauka ndi osauka. Ndipo Bile Kaunda anayimbapo nyimbo yonena kuti osauka alibe mawu, ayi kaziko kabwino kwambiri, mene anthu angoba mene angabere, monga mene zilili nkhani za pension fund. Chifukwa lero tikambirana nazo nkhani imene ya pension fund, komanso tikambirana za anthu amene akugwira ntchito maofisi osiyanasiyana, ma department osiyanasiyana, koma sakulandira ndalama zawo. Koma tisanafike kumeneko, tikufuna tiyang'ane moyo wa munthu wopanga drama, moyo wa artisti, moyo wa munthu woyimba, munthu wopanga zisuzo. Ngati ziko lapansi lina lililonse kuti litukuke, limatukuka chifukwa cha anthu ma artisti amene amayimba nyimbo, amapanga masewero. Andi kuno ku Malawi timaseweresa kwambiri anthu oyimba, komanso anthu opanga zisuzo timaona ngati ndi anthu opanda ntchito. But in other countries, monga ku America, ku Britain, ku South Africa, ku Zambia, munthu opanga zisuzo, even ku Nigeria, ni munthu olemera kwambiri, munthu opasidwa ulemu. Koma kuno ku Malawi timatengedwa anthu opanga zisuzo ngati agalu, anthu oyimba ngati agalu. Contract yomwe kuti apasidwe munthu wakunja ni ndalama zambiri, koma contract kuti atenge munthu wa ku Malawi konkuno amapasidwa zinthu zonyenyeka, komanso ataberedwa ndalama. Andi ngati kuli bungwe kapena malo amene ma artist kapena anthu opanga zisuzo komanso oyimba akuzunzikako kwambiri ndi ku MBC. Ku MBC kukuli ma programu ngati Sero la Sabataino, Pamajiga,
komanso zimachitika masewero osiyanasiyana amene ncholinga ndikuphunzitsa mtundu wa Malawi makamaka anthu akumuzi. Mapulogalamu amene wasanduka tsopano dera lozunzirako kapena gawo lozunzirako anthu opanga zisuzo. Mwachisanzo a WaterAid anapereka ndalama za nkhani ku MBC kuti atenge maartisti anthu opanga zisuzo apange masewero, ndipo masewero amene azikapangidwa ku Mchinji Community Radio. Koma tikunena panopa mwezi uno wachiwiri anthu ajamangouzidwa kuti mulandira mawa ayi zikukonzedwa, ngati kuli malo amene anthu akubako ndalama ndiye ndikumene kuti ku ofesi imene ya MBC. Kale MBC inali bwino kwambiri, mukapita kumene koko ku MBC kompeza kuti ngakhale ologwira ntchito kumene koko amenenso anayenera kuti munalandire ndalama zawo za pension, ndalama zimene sizimachitidwa remit, ndipo ena akufa ndalama zawo akuzisiya, ena okuti anachesedwa ntchito mosadziwika bwino kuti alandire ndalama zawo zikukanika. Management ya ku MBC is too corrupt, ndipo musangoyang'ana pa kasakula yekhaya, ayi muyang'ane deep inside MBC muli chinyengo choopsa, ndipo anthu opanga zisuzo akuzunzika koopsa ku MBC, kuzunzidwa pa majigaja, kuzunzika asero la sabata ino, kuzunzika azimachitika. Mwachisanzo mene tikunena pano kunena kuti WaterAid inapereka ma millions okunena kuti anthu apange masewero azikaulusidwa pa Mchinji Community Radio komanso pa MBC pompo. Koma WaterAid oto anapereka ndalamazo, koma tikunena pano management ya ku MBC ingoti bwebwe kumazuza anthu osalipira ndalama zawo. Muziwe inu a WaterAid kumene muliko kuti ndalama zanu zija zabedwa aziba ku MBC, akulu ku MBC. So kairo tili ndi anti-corruption bureau imene is not ticking, and nini madabo kuti why do we keep on having anti-corruption bureau is the one that is not working. Kumalawi kuno ngati kuli nkhani ya corruption imene ikupita pasogoloi amene akuichita sofuelo kwambiri ndi anti-corruption bureau, chifukwa iwo ajango klapo pa pepala koma zenizo palibe. Mukayang'ana nkhani yathu imene tikuyikambirana lero yoyamba ya pension, muona kuti pension imene iyi pension imene iyi pension fund munyo wake ndi munthu wozunzika koopsa. Mukamuyang'ana dokotala amene anapanga ali pa pension, nesi, mphunzitsi, ena ogwira ntchito zosiyana amene ali pa pension, ndalama zawo zikubedwa. Koma anti-corruption bureau ingoyang'ana, ngati kuli anthu amene akugona ndi anthu ma pensioners, chifukwa ndalama zanu zikubedwa koma inu mangokhala phe. Tikunena pano pa ndalama zikugawanidwa ndi ma individuals ma billions, koma mukamuyang'ana munthu amene anagwira ntchito amene akuchedwa pensioniayo akuzunzika. Ena kuti ni process ichitike ku Capitol Hill ku treasury kuti apase ndalama zawo akuyenera kuti ati apereke 1 million. Kodi munthu wakumuzi wozunzika amene anasiya ntchito kale 1 million angaitenge kuti? Ena kuti alandire pension yawo akuyenera kuti aku treasury ko agone. Izizi ndi zimene zikuchitika. Even ana ena kuzunzika alephera sukulu, ndalama za makolo awo ziliko, koma anthu akulu aku Capitol Hill akuwazunza. Ena ndalama zo even in my district mu ndalama za deceased zinabedwa kubedwa mu council koma nothing is happening. So ndi ziko lomvesa chisoni kwambiri ziko la Malawi, and iniyo ma pensioners ngati mupitirize kugona mene mukugoneramu mpeza kuti ndalama zanu zija zonse zabedwa. Chifukwa funso ndilonena kuti kodi nkhani ya Amarezi Hotelo akunena kuti amafuna agule Amarezi Hotelo pa mtengo wa 128 billion. Kodi ndalama zimene akati azipanga kumeneko anakuwuzani kuti tikufuna titenge ndalama zanu? 1 2 ma profit akati azipangidwa kumeneko ku Amarezi Hotelo bwezi pano akumakusiyira ni ma account mwanu
kumakugairani yeti ndalama izo ndi zanu koma nyaka ya pension walipe kumene koko ma individuals akulemera even ma company osiyana akupita ku pension fund kuja kukangongolako ndalama zosabweza koma lero mukamuyang'ane amene ayenera kuti akhale beneficiary yo wa pension fund yo ni munthu omvetsa chisoni akukhala mizimu mpati akukhala movutika kwambiri akukhalira kunena kuti kodi ine mawa kukacha ndipanga bwanji ma BP nkati ma sugar nkati ndizikulombesa chisoni so muyang'ane nkhani imene with a critical eye ngati iniyo anyake ya pension muti mukhale mupitirizebe kugona muzalira mulira kopya mulira nkhani ina imene tikufuna kukambirana pano ndi nkhani ya anthu amene akugwira ntchito malo osiyana amene pakana lero sakulandira ndalama zawo mwachisanzo amakro awawa amachidwa kuti Malawi AIDS Counseling and Resource Organization anthu amene ajawo akhala kuchokera Okutobala, Novembala, Disembala, January, February, March unosiriziwa ngati angalandire so osalandira ndalama zawo management yakumene kukaifusa amene akuti aya tikudikira ma donors a CDC Center for Disease and Control kapena Center for Disease Control and Prevention CDC and a CDC yeti yo ndalama zawo akulandira ndizomvesa chisoni kuti mukamusunge munthu amene kwawo ndikutali amene kwawo sikumene kwa madalira renti wangokhala kumene kuma transport kuti apite ku ntchito 2 and 4 achoke kumene kukhandi kunzuzu achoke khandi ku Blantyre malo osiyana khandi ku Lilongwe malo osiyana ma transport 2 and 4 daily ndi mmene zinthu zaduliramo koma akapezeke kuti anthu osakulandira ndalama zawo alipo anthu osiyana amene akuzunzika m'makampani osiyana kuona so salary yawo salary yake yochepa kwambiri koma anthu osakulandira ndalama akafuna mwina mwezi umene ukuti mwina akapena mirakuli yachitika ndi kuti amazalandira mwezi wina mwina chamma 20 ma 15 umaganiza kuti kodi sono landlord muka amuza kuti chani so boma management ya makuro ikuzuza anthu osiyana amene akugwira ntchito kumene koma yo akulu kumene kwakugawana ndalama na aja ndalama kumene koko kumapeza zofuna zawo koma staff ya kumeneko ikuzunzika kwambiri on Kalindo the DC mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Njeza village TA Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.